Feseliodd Met drebl hanesyddol y tymor dwytha, ond roedden nhw'n ail ora drwy'r gêm dydd Sul yn Llandarsi ar ei flerwch amddiffynol gan Abertawe greu cyfle cynnar prin i'r myfyrwyr. Yna wedi 19 munud, Lauren Smith yn rhoi'r elyrch ar y blaen gyda gol ragorol o tu allan i'r cwrt Cosby. Gydag Abertawe wedi ennill bob un o'i 6 gêm gyntaf y tymor hwn ac heb ildio gol, maen nhw'n sicr ar ben 'u gêm. Emma Beinon yn agos, cyn i rediad gwych Stacey John Davies orffan gyda Caerdydd dros y Trawst wedi troi. Bu bron i Abertawe ddyblu'r fantais cyn y diwedd, ond tackle Turner yn sicrhau mai dim ond un gol oedd ynddi. Abertawe yn aros ar y brig. Wel, ni'n yn sefyllfa dda, so ni'n edrych ymlaen am yr ail hanner o'r tymor nawr. Ond ni'n gobeithio dechrau pob gêm fel ni wedi chwarae heddiw. The girls are all a bit disheartened about not coming away with something, but credit to Swansea, they played really well.